Chronicles bunhi na bungsom pakhat na tin Rehoboam chuan Jerusalem han thlen chuan Israel ho te dova Rehoboam ram la le turin Judah le Benjamin a chung te mi huai sen thiau thlan chu nuai khat le singriat zet a khoma nima sela pathian mi semaya hena lalpa thu alo thlenga Judah ram lal Solomon a fapa Rehoboam hena le Judah ram le Benjamin rama Israel mi zong hena lalpan heti hianati in han kaltur ani lova in unaw te chu han do heksu mani in lama hole vekro hei hi kei mati ani e tin soiro ti in chudi chuan lalpa thu chu an oya Jeroboam do tura an kaltur chu an kirle ta a tin Rehoboam chu Jerusalem khuwa oma Judah rama in Venan khuate asiama Bethlehem khuate Etam te Tekoa te Betzur te Soko te Adulam te Gad te Meresa te Zif te Adoraim te Lakis te Azeka te Zorah te Aijalon te Hebron khuate chung chu Judah le Benjamin rama kul nei khuate ani tin chung kul te chu ati ngeta ho tu te ada a ei tur te hriak te wain te a che khoma tin khotina chuan pho te fei te ada a khonghet taka asiam hloma tin Judah le Benjamin ram chu ata ani tin Israel ram zong a pui thiam te le Levi ho te chu an ramatang chevin anena an kala Levi ho te chuan an ram le an omna te an chuasana Judah ram le Jerusalem an kala Jeroboam le afapaten lalpa tana puithiam na thoklo turin an bantir sia amun sang tan le kelpa le bong no lem asiam atana puithiam te arwat tak zok awangin tin Israel nam lalpa Israel te pathian lamaril ru thlezong te chuan an zuya lalpa an pi le pu te pathian hena in thoi turin Jerusalema an kala chuti chuan Judah ram chu an tingheta kumthum chung chu Solomon a fapa Rehoboam chu an tingheta kumthum chung chu Davida le Solomon a kong chu an zo ani tin Rehoboam chuan Davida fapa Jerimota fanu Mahalati nupuya aneya chuchu Jesaiah fapa Eliaba fanu Abihai lifanu ani fapa te shin saka Jewusate Samaria te Jahamate ani nuwa chuan Absalom fanu Maaki aneya ani chuan Abijah te Ataya te Ziza te Selomita te ashin saka tin Rehoboam chuan Absalom fanu Maaki chu anupui te le amei te zonga chuan amangai bi ka nupui som le pariat le mei somruk aneya fapa somni le pariat le fanu somruk ani tin Rehoboam chuan Maaki fapa Abijah chu a unaw te zinga chung nung bera ada a lalasiam arilruk nge ani a fing takin rem arwata afapa te zong chu Judah ram le Benjamin ram zonga kul nei khua te aom dar tir veka ei tur tam takape a nupui tam tak azon sak hloma